Ani hai mwlang chajaknai kok kasai phaikha chini lukuni kogo. Tini rubber bagan jagano twilaiwi tam phailaimani mangpili nukjagwi phaikha Raio Gudum Chongmini kamigo. Choyaui naitongdi lukuni kok. Naitongnai khapang takhuk tei bukhuksong, ang norokno haino hai DK Molsom, tini ni koktwma belai breaking news. Norok mangpili nugwi tongkhana ani background o uklogo belai uanajaknai koktwma chwng tubui phaikha. Tinini je rubber buphang tanlaimani, omono twiwi chini o lukuni, o lukurok bai chwng kisa kok kalam sarinai. Tini tamni bagwi tanna nangkha rubber, aswk rubber kwbangma yang nukha na, yang pura kwbangma, yang pura all rounder yang digi bo. O rubber tanlaimani tamni bagwi tanna nangkha, omono twiwi chwng kisa kok salainai babai. Kisa kaka, tini rubber tamni bagwi aswk tam phaina nangkha, aswk kwbangma rubber. Obo sabo dokhol khai phai? Omo, camera, yang camera naisik di. Omo dokhol khaima rok hinkhe omo Muslim rok. Muslim rok na? Muslim rok chini jaga no tabuk dokhol khai tong phaila oro. O CPM amolni. CPM amol phuru dokhol khai. Dokhol khai phaimani. Hinkhe chwng tabuk twlwk twlwk chini jaga no chwng manani bagwi. Chwng bo tabuk nailaikha, hinkhe chwng SDM, TSDM rok thanglailaha. Hinkhe SDM bo chwngno order rwkha, nok rok sano chwng rwlailaha borokni. O dojar rok tubui SDM order ma buino borok rw rwkha ta, chwng to rwya. Borok aino pass wngkha, ain kwplai wngkha ta. Kwplai wngwi borok rw rw phaikha ta. Borok tak phasi borokno notice kwbangma se rwjak. Notice roisano borok taksu jora borok kono yakho. Mani laiya ta? Mani laiya. Aswk norok notice rwui DM, ADM, aswk office kotor kotor rogo norok notice rwmani yagulo bo borok khangrai rok gosiya mana, mane maniya hai ta? Maniya, maniya. O maniya bagwi no tini norok omo hai khe phaina nangkha. Bono rubber je dokhol khailaimani rubber kaijak aswk buphang kwbangma norok tan phaina nangkha hai da. Nok bo rwlaikha, tini khe rubber holaikha na? Aswk rubber kwbangma. Hingke rubber rok bwswk kani rok nana aswk bagan aswk kotorma bwswk nini idea bwswk wngna? Oro tabuk saje sabai maliya khe oro rubber naigradi nirok bo nukna nirok bwswk oro tisai tlang thangma bo nirok bo oro bwswk bang tong borok hingke naidi chini jaga se borok omo hai khe kaiwi chini jaga se rang ajiwi borok se koti koti malik se wngnai ha. Omo chini aige chini Tiprasa ni jaga tongmani. Tiprasa jaga tongmani. Hingke Assamsa wansa rok Bangladesh ni borok rok phaiwi or jaga dokhol khaiwi rubber kailaimani, bara khailaimani, nok tanglaimani, tei kwbangma nini mal mata rilaikha, sompot kailaikha hai de. Omono twiwi norok chajakliya. Illegal babe borok omo hai khe borok jaga dokhol khaipaimani, bara khaipaimani. Bwswk bisi rok wngkha. Borok je Naidi CPM, jokhon tei CPM hapai khaino, CPM hapai khaino, hapai mani omo. Hingke CPM se 25 bosor chai thang rwla. Hingke CPM 25 bosor chai thang, hingke tak uansuk di tak omo CPM 25 bosor chai si, tabuk 5 bosor, prai 5 bosor ba 10 bosor tak BJP sorkar sobai phiya. Hingke bwswk bosor kai thang, 30 bosor rok se kanai hinai hisab. Norok tini koita chimi phailaimani oro horna bagwi? Tini chwng kuthuna 9ta kalai laha. 9ta. 9ta ni sing sing chengjago. Ta 8ta o phalai phailaikha. 8ta phailaimani? 8ta phailaimani. Tini o rubber tan paiyasak, paiyasak norok tongnai ble sari jora? Chwngno ta police proshashan tongo. Borok 2ta jora time rwo chwngno. 2ta jora. Tabuk to 12:30 kakha. 12:30. Tongkho. 2ta jora time rwo na? 2ta jora. Acha. Hingke borok to kunu mane kebengma rok nukjaya na bole tabuk sik jora? Tabuk sik jora to borok kebeng phaiya kho. Wansa rok na? To hingke hambai kakano. Bai, tini tamni bagwi o rubber buphangno ma tanlaikha? Kisa details. O, obo nirokno bo hambai, lukuni kokno bo hambai. Khe oro chwng tanmani karon hinkhe no o khangrai rok chini jaga no agini simi dokhol khlai tongkha, hinkhe tabuk hinkhe no chwng sorkari ni bagwi no court kachari o ain pass wngkha chini, aboni bagwi no chwng tabuk rubber bagan hoklai o. Bono. Wansa rok na? I wansa rok, wansa rok obo. Thai khe bo jaga kwlaimo, thaini bumung? Obo Raio, Gutom Chongmini. Gutom Chongmini. Hingke norok o rubber tanlaithani, mane o dokhol khlainai rok, borok mana de khlai phai na tamo bomo hai? Mana tabuk to borok kisa kisa mana khaio, hai phano chini yago prosason manjak ta, police prosason, TSR prosason, chwng obo aino chini pass wngjak ba chwng obo manjak ta, chwng hogani oro odhikar wngkha chini hogani. Chini jaga no chwng tam tam hoklaikha, sudu rubber simi de? Je hokmani sudu rubber simi oro hokjak kho. Kuwai rok, umai rok kaijak tong, kuwai, kuwai rok, narkal rok kaijak tong, hai phano bono khe hokya, sudu rubber kaisa hogo. Hingke nok rok hingke? Nok rok kuno mungsa khaya. Nok rok kuno khaya. Sudu, sudu rubber kaisa no hogo, aswkno. Bwswk jaga rok, bwswk rok no, bwswk kani rok no? Obo kani rok to ang aswk kaham khe saimaya, kani rok bangma to bango hwnwi, bango, haphano ang aswk saimaya ta bwswk. Rubber to rajak nung khana? Rubber to borok emni raino tongkha. Raino tongkha na? Hingke omo chwng dokhol khaini bagwi chwng ma hoklai kha ta. Hingke tini bophuru simi bo hai khe hokmani? Phung 8ta ni simi hoklaimani ta. Time rok de tong? Time, abo time kwrwi, abo prosason ni yago ba borok bwswk jora chwngno hok rwno abo chwng saimaya ta. 2ta jora rok ma hokgani ta. Norok khe koita simi phailaimani oro? Chwng 8ta ni sing, 9ta ni sing suru khlai lai khna ta. Abo time tang thik khe saimaya. Bai, nini mung sadi. Ani bumung abo Jolemani Baduri Jamatia. Nini kami khe? Jolema. Jolema. Yalokma para. Yalokma na? Yalokma.